Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito mate ia. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku Huhuʻi, pea ʻe tuʻu ia ki he fonua ʻi he ʻaho fakamui. Pea hili hoku kili, pea ʻosiʻosi hoku sino ʻi he fanga kelemu, ka te u mamata ʻi hoku sino ki he ʻOtua, ʻa ia te u mamata ki ai moʻoku. Pea ʻe vakai ki ai ʻa hoku mata, pea ʻikai ha taha kehe. Naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ʻe taha ki he māmani. Pea kuo pau ʻe ʻikai te tau fua ʻo ʻave ia ai ha meʻa taha. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo ʻo ʻave ʻe Sihova, fakafetaʻi pē ʻi hono huafa ʻo Sihova. Naʻa ku pehē, te u vakai ki hoku ngaahi hala, telia naʻa ku lea hala ʻi hoku ʻelelo. Te u taʻofi hoku ngutu ʻaki ʻa e piti, ʻi he kei ʻi hoku loto ʻa ʻeku angahala. Naʻa ku noa ʻi he fakalongo pē, naʻa ku taʻofi au mei he lea, ʻio, mei he lelei, pea tupulekina ai ʻeku mamahi. Naʻe vela hoku loto ʻiate au, pea lolotonga ʻeku fifili, pea ulo ai ʻa e afi, pea u toki leaʻaki hoku ʻelelo. ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, ko hono fua ʻo hoku ngaahi ʻaho, pe ko e hā ia. Koeʻuhi ke ʻilo ki hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, ko e ngāue ʻo hoku ngaahi ʻaho, ʻe hangē ko e ʻaofinima pē taha. Ko hoku motuʻa, ʻoku hangē ko e meʻa maʻu pē ʻi ho ʻAfio. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻu maʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni ʻoku ʻalu pē ʻa e tangata kotoa pē ʻi he meʻa fakatātā loi. Ko e moʻoni, ko e meʻa fakamamahi taʻeʻaonga ʻa kinautolu ʻoku ne fokotuʻu ʻa e koloa. ʻIkai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻeku ʻamanaki lelei. Fakamoʻui au mei heʻeku ngaahi talangataʻa kotoa pē. ʻOua naʻa ke ngaohi au ko e manukiaʻanga ʻo e kakai lahi. Naʻa ku noa, naʻe ʻikai te u mafaʻa hoku ngutu, koeʻuhi naʻa ke fai ia. Tō atu ho tā ke mamaʻo ʻiate au, kuo u ʻauhia ʻi he tā ʻaonima. ʻOka ke ka tautea ʻa e tangata ʻaki ʻa e ngaahi talatala ʻi heʻene hia, ʻoku ke pule ke mole atu hono matamatalelei. ʻO hangē ko e ane, ko e moʻoni, ko e meʻa vaʻinga ʻa e tangata kotoa pē. ʻAfio mai ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, pea tokanga ho fofonga ki heʻeku tangi. ʻOua naʻa ke longo pē ʻi hoku ngaahi loʻimata. ʻE toe muli au ʻi ho ʻao, he ʻafio mo e ʻaunofo, ʻo hangē ko ʻeku ngaahi tamai kotoa pē. ʻOfa ke tukusiʻi ai pē au, koeʻuhi ke toe maʻu hoku mālohi. ʻI he teʻeki ai te u ʻalu ʻi heni, pea te u ʻikai leva. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Sihova, ko koe pē homa ʻaloʻofa ʻi he ngaahi toʻutangata kotoa pē. ʻE teʻeki ai fakatoku ʻa e ngaahi moʻunga, ʻe teʻeki ai fakafuofua mo e fonua, mo māmani foki. ʻIo, talu mei muʻa ʻo taʻetupu ʻo aʻu ʻo taʻengata, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha, mo ke pehē ʻa e fānau ʻa e tangata, mo liliu. He ʻoku tatau ʻa e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo ʻAfio mo ʻaneafi, ʻi hono hili ange, ʻe hangē ko e leʻo ʻi he pō. ʻIo, ʻoku ke fetuku ʻa kinautolu ke mamaʻo, ʻo hangē ko e vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe ʻi he pongipongi, ʻoku nau tatau mo e hoko, ʻoku tuku hake. ʻI he pongipongi ʻoku lau maʻu ia, pea tuku hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusifo ia, pea mae. He ʻoku mau ʻauha ʻi ho houhau. Pea ʻoku houhau lahi, ʻoku mau hilikai. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi hoʻo ʻAfio, mo ʻemau ngaahi angahala fekū ʻi he maama ʻauhunga. He ʻoku ʻosi atu homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e talanoa kuo ʻosi ʻa hono lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, taʻu ʻe 70, kapau ʻe hoko ʻi he mālohi ke 80 taʻu. ʻOku mau mālohi ko e ngāue mo mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea ʻoku mau puna atu ʻo mole. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi hono mālohi ʻa hoʻo houhau? ʻE hangē ko hoʻo manavahē ia, ʻoku veve ʻa hoʻo houhau. Veve ʻa hoʻo akonaki kiate kimautolu. Mau lau ʻemau ngaahi ʻaho, koeʻuhi mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tauange mai, Sihova, veve hono fuoloa, pea ke lolou ʻa hoʻo houhau, koeʻuhi ko hoʻo kau tamaioʻeiki. Fakamakamaka kimautolu ʻaki haʻo ngaahi angaʻofa lahi. Koeʻuhi ke mau fiefia mo nekineki, homau ngaahi taʻu, ʻoku mau mamata ai ki he kovi. Ke ke fakafiefiaʻi kimautolu, ʻo fakatatau ki he ngaahi ʻaho naʻa ke fakamamahiʻi ai ʻa kimautolu. Mo e ngaahi taʻu kuo mau mamata ai ki he kovi. Pea ke tuku ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, mo honau nāunau ki heʻenau fānau. Ke ke ʻiate kimautolu ʻa e matamatalelei ʻo Sihova ko homau ʻOtua. Ke ke fakamaau ʻe koe ʻa e ngāue homau nima kiate kimautolu. ʻIo, ʻa e ngāue homau nima, ke ke fakatuʻumaʻu ia. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO hangē ko ia naʻe ʻi muʻa, ʻoku kei fai ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻA ko eni, kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kinautolu naʻe mohe. He ko e meʻa ʻi he hoko ʻa e mate ʻi he tangata, naʻe hoko ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e mate. He ʻoku hangē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pea ʻe pehē, ʻe fakamoʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe hoko ʻa e tangata kotoa pē ʻi hono hokoʻanga, hono ʻuluaki fua ʻa Kalaisi, pea hoko mo kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi ʻi heʻene hāʻele mai. Pea hoko hono ngataʻanga, ʻa ia ʻe tuku atu ai ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua. ʻIo, ko e Tamai, ʻi he hili ʻa ʻene ikuna ʻa e pule kotoa pē, mo e fekau kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke pule pē ia, kae ʻoua ke tuku hifo ʻe ia ʻa hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui, ʻa ia ʻe fakaʻauha ko e mate. He kuo tuku ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Ka ʻi heʻene pehē, kuo tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻoku hā ai, ʻoku ʻataʻatā ai ia, ʻa ia naʻa ne tuku ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki hono lalo vaʻe kiate ia. Pea ka ʻosi hono fakavaivaiʻi e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia, ʻe toki māʻulalo ʻa e Foha kiate ia. Ka ʻikai ko e hā ʻe fai ʻe kinautolu kuo papitaiso ki he kakai mate, ʻo kapau ʻe ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Ko e hā ʻoku papitaiso ai ʻa kitautolu ki he kakai mate? Pea ko e hā ʻoku tau tuʻutāmaki ai he houa kotoa pē? Kuo u fakahā ʻi hoʻomou fiefia ʻa ia kuo u maʻu ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻOku ou mate hokohoko ʻapē. Kapau te u lea ʻo hangē ko e anga, naʻa ku tau mo e fanga manu kovi ʻi ʻEfesō. Ko e hā hono ʻaonga kiate au kapau ʻoku ʻikai toetuʻu ʻa e mate? Tau kai mo inu, he te tau mate ʻapongipongi. ʻOua naʻa kākaaʻi ʻa kitautolu ko e ngaahi talanoa kovi ʻoku fakahalaʻi ʻa e ngaahi anga ʻoku lelei. Ke ʻā hake ki he māʻoniʻoni, ʻoua naʻa fai angahala, he ʻoku te ke maʻu ʻe niʻihi ʻa e ʻilo ʻo e ʻOtua. ʻOku ou lea ʻaki ʻe niʻihi ko homou fakamaaʻi. Kae pehē nai ʻe he tokotaha, ʻe fokotuʻu fēfē ʻa e mate, ʻe te tau haʻu ʻi he sino fē? Ko e vale koe, ko ia ʻoku ke tōtōlie ʻoku ʻikai fakaakeake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate ia. Pea ko ia ʻoku ke tōtōʻi, ʻoku ʻikai te ke tōtōʻi ʻa e sino ko ia ʻe nofo ai. Ka ko e foʻi tengaʻi ʻakau, pe ko e uite, pe ko ha foʻi tengaʻi ʻakau kehe. Ka ʻoku foaki ki ai ʻe he ʻOtua ʻa e sino, ko ʻene faʻiteliha pē ia. Pea ki he tengaʻi ʻakau